Dicen que la fe es fácil cuando todo florece. Pero ¿qué pasa cuando el alma se seca y el cielo no responde? Un ciervo cansado y una tortuga obstinada lo descubrieron, cavando en el silencio. Esta historia demuestra que la fe más grande nace justo cuando ya no queda esperanza. El amanecer no cantó. El viento cruzó las ramas como un suspiro cansado y el lecho del río, que alguna vez fue música, guardó silencio. El ciervo acercó el hocico a la tierra resquebrajada y sintió el sabor del polvo pegado a la lengua. Donde hubo hojas, ahora quedaban cicatrices de madera. El bosque parecía un templo abandonado. El ciervo avanzó despacio. Se detuvo bajo lo que había sido un roble. Allí jugaban los pájaros a trazar mapas con su canto. Ahora el silencio era tan grande que parecía una pared. Dios mío, pensó sin voz, ¿a dónde fuiste cuando el río se fue? Una brisa tibia le trajo el olor a nada. Cerró los ojos y escuchó su propia respiración, lenta, pesada, como si el pecho empujara una puerta que no quería abrirse. Se arrodilló sobre la grieta más profunda y dejó que el peso del cuerpo dijera lo que la boca no podía. Hubo un instante en que creyó oír el eco de su antigua alegría, un chapoteo leve, una risa de agua. Era la memoria jugando a devolverle lo perdido. Abrió los ojos, solo polvo. La sed no era lo peor. Lo peor era la ausencia. La ausencia olía a metal caliente y a promesas que se evaporan. El ciervo hundió el hocico en la sombra breve de una piedra y la sombra no alcanzó. El sol, arriba, contaba su paciencia con agujas. ¿De qué sirve la fe cuando todo se muere?, pensó, y se avergonzó del pensamiento como quien deja caer una fruta antes de tiempo. Quiso pedir perdón, pero no halló palabras que no estuvieran secas por dentro. Miró el horizonte. Una línea de vidrio temblaba a lo lejos. Podría haber sido agua. Podría haber sido nada. El corazón le dio un tirón, un impulso antiguo de correr, de creer a la primera. Se contuvo. Aprender a esperar también es una forma de caminar. Se puso de pie. En el costado, la piel le ardía por los roces de la sed y la arena. Dio 3 pasos y la tierra crujió como pan viejo. El sonido, por mínimo, lo sostuvo. Todavía quedaban cosas que respondían bajo sus patas. Le habló al aire como quien confía una carta a un río que no está. Si me escuchas, no te pido lluvia. Te pido signo, algo pequeño, una migaja de luz para el camino. El viento cambió apenas, cruzándole el lomo con una caricia pobre, pero honesta. No era respuesta, y sin embargo lo fue. Hay caricias que no salvan, pero recuerdan. El ciervo siguió. Las sombras de los árboles muertos se estiraban como dedos que ya no pueden sostener. Bajo uno de ellos, encontró una hoja endurecida, enroscada sobre sí misma, como si hubiese aprendido a rezar antes de marchitarse. La levantó con el hocico y la dejó caer suavemente, dándole un entierro pequeño. Alzó la vista. Un bando de nubes lejanas parecía dorso de animales que descansan. Si venían o si se iban, no se sabía. Tal vez la fe sea caminar sin saber de dónde llegarán las nubes, pensó, y ese pensamiento no lo avergonzó. La tarde se inclinó y los colores perdieron su prisa. En la piel del cielo apareció una vena de rosa pálido. El ciervo bebió esa belleza con los ojos y le alcanzó para otro tramo. Encontró una piedra lisa, templada por el sol, y apoyó el cuello un instante, escuchó la tierra. A veces, cuando el mundo calla, el polvo murmura cosas que no entendemos. No entendió, pero el murmullo le bajó el miedo hasta un lugar donde ya no dolía tanto. Se levantó de nuevo. En la arena, muy cerca, vio una señal mínima, un trazo fino, casi invisible, como una escritura torpe de alguien que avanza sin dejar de arrastrar el vientre. No supo qué era. Supo que era vida.
Seguiré esa línea, dijo para adentro. No porque prometiera agua, sino porque prometía compañía. Y en los desiertos, la compañía es otra forma de pan. El cielo encendió su primer lucero. El ciervo respiró hondo, como quien acepta un pacto. Ajustó el paso al ritmo de su latido y sin mirar atrás comenzó a caminar hacia ese hilo tenue en la arena, pidiéndole al silencio que, si no iba a hablar, al menos lo acompañara. El rastro se deslizaba entre dunas bajas, un dibujo incierto que el viento borraba y volvía a escribir. El ciervo lo siguió con cautela, midiendo el paso para no perderlo. Cada tanto levantaba la cabeza buscando horizonte, pero lo único que encontraba era más silencio. La línea terminaba junto a una roca partida. Allí, entre grietas finas, se movía algo. Una cúpula gris, casi del color de la tierra, avanzaba con lentitud. La tortuga. Parecía un pedazo del mismo suelo que decidió no quedarse quieto. El ciervo la observó un largo rato antes de hablar. No sabía si aquel ser lo oía o si simplemente existía sin preocuparse por el mundo. Cuando finalmente dijo «Hola», la palabra sonó ridícula, demasiado humana para tanto polvo. La tortuga levantó apenas la cabeza y sus ojos, húmedos y antiguos, lo miraron sin sorpresa. «No hay muchos que hablen en este silencio», murmuró. Su voz era lenta, como si cada sílaba necesitara respirar antes de nacer. El ciervo preguntó qué hacía allí. La tortuga señaló la arena. «Busco agua. A veces la tierra recuerda dónde la escondió». Luego volvió a moverse, raspando la superficie con una paciencia que dolía mirar. El ciervo quiso reír, pero solo le salió un suspiro. «No hay agua. Ya lo he visto todo». «Entonces ve un poco más profundo», respondió la tortuga sin mirarlo. Los ojos cansados solo ven cansancio. El animal dudó. Había recorrido leguas de arena, y allí estaba aquella criatura diminuta cavando sin prisa, sin esperanza visible. Había en ella una obstinación que no tenía sentido, y por eso mismo lo conmovía. «¿No temes rendirte?», preguntó. «Rendirse también cansa», dijo la tortuga. «Prefiero avanzar despacio que detenerme para morir mirando el cielo». El ciervo guardó silencio. Entre tanta sequía, una hormiga cruzó su sombra. El ciervo la miró avanzar, tan pequeña y obstinada, y pensó: «Así también camina la esperanza». Se echó a su lado. No habló más. Solo escuchó el roce rítmico de la tortuga contra la tierra, como una plegaria sin palabras. Cada movimiento decía lo mismo. «Todavía hay algo debajo». Pasó la tarde. El sol cayó redondo detrás de una duna y el aire se volvió más amable. La tortuga dejó de cavar y miró el cielo. «Mañana seguiré. El agua no aparece en un solo día». El ciervo miró la grieta abierta. Era poco, casi nada, pero le pareció una promesa. «¿Puedo quedarme?», preguntó. «Puedes, si no esperas milagros rápidos». Esa noche compartieron el silencio. El ciervo cerró los ojos y por primera vez en mucho tiempo no soñó con lo que había perdido, sino con lo que aún quedaba. A lo lejos, una brisa levantó un pequeño torbellino de arena que pareció una risa breve del desierto. El ciervo pensó que tal vez la fe no era otra cosa que eso: seguir cavando donde todos dejaron de creer. El amanecer los encontró envueltos en una neblina ligera, como si el desierto quisiera concederles un respiro. El ciervo se incorporó con lentitud. La tortuga ya estaba despierta, raspando el suelo con la misma cadencia inmutable. El sonido era tan tenue que parecía el latido del mundo. «¿No descansas nunca?», preguntó el ciervo. «Descanso mientras avanzo», respondió ella sin detenerse. «La tierra también duerme cuando la acaricias». El ciervo observó el agujero, un círculo pequeño, apenas un puñado de arena removida. «No hay nada allí», dijo, intentando protegerla de una desilusión.
La tortuga levantó el rostro polvoriento. Y sin embargo sigo. El agua no se rinde porque no la veas. El ciervo miró el horizonte. El sol ya se elevaba y cada reflejo lo hería en los ojos. ¿Y si no hay agua en absoluto? Entonces el esfuerzo será mi oración, respondió ella. Y las oraciones nunca se pierden. El silencio volvió, pero ya no era tan pesado. El ciervo comenzó a empujar el suelo con las pezuñas. Al principio torpe, luego con ritmo. La tortuga lo miró sin sorpresa, como quien ya lo había visto venir. «Te cansarás pronto», advirtió. «Ya estaba cansado antes de empezar», dijo el ciervo, sonriendo por primera vez. El día pasó entre polvo y sudor. No encontraron humedad, ni sombra, ni consuelo, pero el movimiento les dio un propósito. El aire ardía, pero algo en su interior se volvió liviano. Al caer la tarde, el ciervo detuvo el trabajo. «He pasado tanto tiempo buscando respuestas allá arriba, y quizás estaban aquí, bajo mis patas». La tortuga asintió. «Dios también se esconde en lo pequeño. A veces pruebas y sabrás agacharte para encontrarlo». Esa noche compartieron el último fruto seco que el ciervo guardaba desde los días del bosque. Lo partieron sin palabras. El cielo arriba parecía un lienzo agujereado por estrellas. «¿Qué piensas cuando miras eso?», preguntó él. «Pienso que todo lo que brilla alguna vez estuvo enterrado», dijo ella, y sonrió despacio, como quien conoce un secreto demasiado simple para explicarlo. El ciervo miró la arena removida, la tortuga, las estrellas. Todo parecía igual, pero algo dentro de él había cambiado. No había agua todavía, pero había movimiento, y a veces eso es suficiente para empezar un milagro. Al amanecer, el viento cambió. No traía frescura, pero sí una promesa. Una línea gris se extendía por el horizonte, como si el cielo pensara en llover y se arrepintiera a mitad de pensamiento. El ciervo y la tortuga siguieron cavando en silencio, mientras el sol subía como un juez que todo lo ve. La tierra estaba dura, pero no tanto como al principio. Cada puñado que apartaban revelaba un tono más oscuro, más vivo. La tortuga se detuvo un momento, olfateó el aire y dijo: «Cuando la tierra empieza a oler diferente, es que recuerda su propósito». El ciervo sonrió apenas. Sus patas sangraban, pero ya no le importaba. Había aprendido que el cuerpo puede doler y el alma seguir caminando. Miró a su compañera. La veía frágil, lenta, pequeña y sin embargo más firme que cualquier árbol que conoció. «¿No tienes miedo de morir sin ver el agua?», preguntó. La tortuga inclinó la cabeza. «Morir cavando no es morir, es llegar cansada al milagro». El ciervo calló. Miró el agujero y vio su propio reflejo en la sombra. En el silencio sintió algo que no era voz, pero se le parecía. Un susurro que decía: «No te detengas». Y tú, que escuchas esta historia, ¿también sientes que has cavado sin ver nada aún? Si tú también estás en tu propio desierto, escribe: «Sigo cavando, aunque duela». Porque tal vez, justo debajo de tu cansancio, el milagro ya está esperando. El día se estiró en horas idénticas. En un instante de sombra, creyó escuchar el eco de su propio paso. Y eso bastó para seguir. Al caer la tarde, el viento trajo una melodía extraña, un zumbido que parecía venir de muy lejos, tal vez insectos, tal vez el recuerdo de los ríos. «¿Lo oyes?», dijo el ciervo. «Sí», respondió la tortuga. «A veces, la esperanza suena antes de llegar». El cielo se encendió en tonos rojos y violetas. La luz del atardecer los envolvió como un abrazo cansado. El ciervo alzó la vista y sus ojos se llenaron de lágrimas, no por tristeza, sino porque la belleza seguía ahí, insistiendo. «Cuando todo está perdido y aún puedes admirar el cielo», dijo la tortuga, «ya has vencido la mitad del desierto». Esa noche, el ciervo soñó con agua,
no un río, sino una sola gota cayendo sobre su frente. Se despertó sobresaltado y buscó con la vista. La tortuga dormía cerca, su caparazón brillando bajo la luna. Se acercó y por primera vez rezó sin pedir nada. Rezaba por entender, y en esa oración muda, algo en la tierra pareció respirar. La madrugada llegó envuelta en un silencio distinto, como si el desierto contuviera la respiración. El ciervo abrió los ojos y sintió la arena húmeda bajo su cuerpo. Se incorporó lentamente, incrédulo. Frotó el suelo con el casco. Sí, era humedad, leve, pero real. Miró a la tortuga que aún dormía y pensó que tal vez Dios también despierta en los gestos pequeños. No quiso decir nada, no quería romper el milagro con palabras. Esperó, mirando cómo la primera luz del sol convertía el polvo en oro. Cuando la tortuga abrió los ojos, él señaló el suelo. Ella no sonrió, solo asintió, como quien saluda algo que ya esperaba. «Te lo dije», murmuró. «La tierra recuerda». El ciervo cerró los ojos. Por dentro sintió una corriente tibia, una mezcla de alivio y vergüenza. Había dudado tanto, gritado tanto, y el cielo había respondido sin ruido, con una gota escondida bajo la arena. Pasaron la mañana cavando con más cuidado, con una fe más tranquila. Cada grano que apartaban parecía más blando, más vivo. En el fondo, el ciervo comenzó a oír un rumor, leve al principio, como si la tierra respirara. «¿Lo oyes?», preguntó. La tortuga apoyó una pata en el suelo. «Es el corazón del agua. Nunca deja de latir, solo late bajo la arena». El ciervo sonrió, y por primera vez en mucho tiempo, su sonrisa no fue un esfuerzo. La esperanza, pensó, tiene el mismo sonido que un suspiro. El día se nubló. Nubes espesas cubrieron el sol. El aire olía a lluvia vieja, a memoria. El ciervo levantó el rostro sintiendo el cambio. «¿Crees que lloverá?» «Cuando la fe toca el suelo, el cielo contesta», respondió la tortuga. Y entonces cayó una gota, una sola, lenta, pesada, perfecta. Golpeó el lomo del ciervo y se deslizó hasta su pecho. Se quedó inmóvil, mirando hacia arriba, como quien acaba de escuchar su nombre después de mucho tiempo. La tortuga rió, una risa ronca, seca. «Ya empieza». El cielo se abrió despacio, sin estruendo, dejando caer una lluvia delgada, casi tímida. El desierto olía a vida, las grietas bebían, las piedras suspiraban. El ciervo cerró los ojos y dejó que el agua lo cubriera, dejando que el polvo se disolviera en piel. Llovió poco, apenas unos minutos. Pero cuando el silencio volvió, el mundo era otro. La tierra humeaba, tibia, viva. Entre las patas del ciervo, una pequeña raíz asomaba. Él la miró como si viera un milagro, y tal vez lo era. La tortuga acercó su cabeza al brote. Esto es lo que hace la fe cuando se niega a rendirse. El ciervo bajó la mirada, sus ojos llenos de gratitud. Entonces, no cavábamos buscando agua, cavábamos buscando creer. Ella asintió despacio. Creer y seguir son la misma cosa. El resto lo hace Dios. El sol volvió a salir, filtrándose entre las nubes. El aire era diferente, casi dulce. El ciervo respiró hondo y sintió que por fin podía hacerlo sin dolor. El desierto por fin había aprendido a llorar. La lluvia cesó tan suave como había llegado. Solo quedó el eco de las gotas resbalando entre las piedras, un murmullo que parecía bendecir todo lo que tocaba. El ciervo miró a su alrededor. El desierto, antes plano y mudo, se llenaba de sombras nuevas. Cada charco pequeño reflejaba un fragmento del cielo, como si Dios hubiese dejado allí pedazos de su espejo. La tortuga avanzó despacio hasta uno de ellos. Bebió con lentitud, como si temiera despertarlo. Luego levantó la cabeza y dijo: «El milagro no grita, camina despacio, igual que nosotros». El ciervo se acercó y bebió también. El agua era tibia,
pero le supo a vida. ¿Y ahora qué?, preguntó, mirando el horizonte que empezaba a nublarse otra vez. Ahora esperas a que lo sembrado crezca. La fe también necesita reposo. El ciervo se echó a su lado. El cansancio pesaba más que el hambre, pero era un cansancio limpio, de trabajo terminado. Por primera vez en días no sentía urgencia, ni miedo, solo un silencio bueno, ese que se parece a la paz. Al día siguiente, el aire amaneció distinto. Entre los montículos de arena asomaban pequeñas hojas. Al principio eran apenas sombras verdes, luego brotes firmes que se atrevían a mirar el sol. El ciervo se acercó, incrédulo, y la tortuga lo observó sin decir palabra. «¿Cómo puede nacer algo en la tierra que estuvo muerta?», murmuró. «Porque nunca estuvo muerta», dijo ella. Solo esperaba que alguien creyera lo suficiente para tocarla. El viento sopló con ternura, levantando polvo mezclado con perfume de hierba. El ciervo cerró los ojos y dejó que lo envolviera. Tantos días de caminar, de pedir, y era aquí donde debía quedarme. La esperanza no siempre se mueve, a veces te espera en el mismo sitio donde pensabas rendirte. Pasaron las horas viendo cómo el suelo cambiaba de color. Un hilo de agua seguía corriendo por la grieta que cavaron. El ciervo lo seguía con la mirada como si leyera un versículo nuevo. ¿Volverá a llover? Siempre vuelve, respondió la tortuga, pero no para todos, solo para quien no dejó de mirar el cielo, incluso cuando ardía. El ciervo bajó la cabeza, agradecido. Comprendió que la fe no había estado dormida en el cielo, sino dentro de él, enterrada bajo la misma arena que había maldecido. Al caer la tarde, el sol bañó el desierto con un brillo que no era dorado ni rojo, era el color del perdón. Y en medio de esa luz, el ciervo se sintió liviano, como si el peso de la sed se hubiese convertido en alas. La tortuga se movió hasta quedar frente a él. «Ya no necesitas cavar, ahora solo cuida». «¿Y tú?», preguntó. «Seguiré caminando», dijo ella. «Hay muchos desiertos esperando una mano que crea». El ciervo asintió. La vio alejarse lentamente, dejando huellas pequeñas que el viento no se atrevía a borrar. Luego miró el brote que nacía entre las grietas, verde y tierno, y comprendió que la fe no es la lluvia. Es la insistencia de seguir buscando el agua cuando el cielo calla. El desierto respiró, y con él el alma del ciervo. El día siguiente amaneció con una claridad casi sagrada. El aire ya no ardía, se movía despacio, cargado con el aroma fresco de la tierra que despierta. El ciervo caminó hasta el pozo que habían abierto. La arena, antes seca, ahora era barro suave, y el agua reflejaba la luz como si guardara en su interior un pedazo de cielo. Se inclinó y vio su propio rostro distorsionado en el reflejo. Por primera vez no se vio agotado ni viejo, se vio vivo. Tocó el agua con el hocico y una ola mínima se expandió, borrando la sombra de la desesperanza que lo había acompañado tanto tiempo. El horizonte era un mosaico de verdes nuevos. Aquí una hoja, allá un tallo, un punto de color que prometía flor. Era como si el desierto hubiera recordado quién era antes del olvido. El ciervo sonrió, una sonrisa que parecía tener raíces. Se quedó largo rato observando el agua correr entre las grietas. Pensó en la tortuga y en el silencio con que se fue. No la sintió ausente. Su calma seguía allí, mezclada con la brisa. Era su voz en cada movimiento del aire. No te rindas, aunque no veas el final. Caminó siguiendo el curso del pequeño arroyo. El agua buscaba su propio camino, abriendo paso entre la arena con la misma terquedad que la tortuga. En cada recodo, el ciervo descubría señales de vida, insectos, pájaros, brotes diminutos. El desierto ya no estaba solo. Al mediodía,
Se detuvo bajo la sombra nueva de una planta que no existía días atrás. La tierra estaba tibia, húmeda, y el viento traía rumores lejanos de lluvia. El ciervo cerró los ojos, dejó caer la cabeza y en silencio agradeció. «Gracias por no abandonarme cuando dudé», murmuró. «Gracias por dejarme aprender cavando». El sol bajaba lentamente. Cada rayo iluminaba el paisaje como si alguien fuera encendiendo lámparas en un templo invisible. El ciervo levantó la mirada. El cielo, limpio y vasto, le devolvía el brillo en los ojos. Sintió una paz extraña, honda, que no venía de fuera. Era la misma voz que lo había guiado, pero ahora hablaba desde dentro. No todo lo que muere está perdido. No todo lo que calla está ausente. Esa noche, al acostarse junto al pozo, el ciervo miró las estrellas. No pidió nada, no esperó nada, solo respiró. Entendió que la fe no era un grito al cielo, sino un paso más cuando ya no queda camino. Y mientras el viento jugaba con las hojas recién nacidas, el ciervo pensó que tal vez el verdadero milagro no fue encontrar agua, sino haber aprendido a creer de nuevo. La madrugada siguiente trajo una calma diferente. No era el silencio seco del principio, sino uno que respiraba junto con él. El ciervo abrió los ojos y vio cómo la niebla se deslizaba sobre el suelo, besando cada brote verde que había nacido donde antes solo había ceniza y polvo. Caminó despacio, dejando que sus pasos se hundieran en la tierra húmeda. Cada huella suya se llenaba de agua enseguida, como si el suelo le devolviera la vida que alguna vez le quitó. En el aire flotaba un perfume nuevo, mezcla de barro, hojas tiernas y promesas. Se acercó al borde del pozo. El agua ya formaba un pequeño estanque claro, sereno. En la superficie flotaban pétalos diminutos, traídos por el viento. Se agachó y bebió sin prisa, cerrando los ojos para guardar el sabor. No era solo frescura, era el eco de todo lo que había resistido. Por un instante pensó en la tortuga, imaginó su paso lento, su caparazón lleno de polvo, su voz tranquila que sonaba a eternidad. La veía avanzando hacia otro desierto, repitiendo la misma enseñanza bajo otro sol. Sigue, aunque nadie te vea, aunque nadie te crea. El ciervo sonrió. Ahora entendía. No todos los milagros se quedan, algunos pasan y dejan una semilla, y esa semilla florece en quienes aprenden a esperar. El viento sopló con fuerza y trajo consigo una ráfaga de hojas secas del bosque lejano. Algunas cayeron sobre el agua y el ciervo las miró flotar. Era como si el pasado viniera a despedirse. Levantó el rostro y vio que el cielo se cubría otra vez de nubes. Pero esta vez no sintió miedo. La sombra no era amenaza, era promesa. La lluvia no sería castigo, sino celebración. Cuando cayeron las primeras gotas, el ciervo cerró los ojos y las dejó rodar sobre su cuerpo. No rezó, no suplicó, solo respiró y dejó que el agua lo nombrara de nuevo. La lluvia fue suave, persistente. El suelo se cubrió de reflejos y el aire se llenó de un zumbido leve. Insectos, pájaros, vida. El ciervo giró sobre sí mismo y observó el horizonte. El desierto ya no existía. En su lugar había un jardín. Y mientras la tarde se deshacía en tonos dorados, comprendió que no se trataba de encontrar agua, sino de entender que el alma también florece cuando deja de luchar contra la sequía. El ciervo respiró hondo mientras el sol descendía, bañando el nuevo bosque con una luz dorada. No se sentía vencedor sino en paz. Había aprendido a no rendirse. Dicen que todos tenemos un desierto. Un lugar donde la fe se agrieta, donde las oraciones parecen perderse en el viento y el alma se convence de que el cielo se olvidó de ella. Pero no, el cielo nunca olvida, solo calla para ver si aún crees cuando nada responde. Porque la fe no es un milagro que cae del cielo, es el paso que das cuando ya no quedan caminos,
es cavar en la arena seca, aunque las manos sangren, creyendo que el agua te escucha. A veces, Dios no contesta con truenos ni relámpagos. A veces responde con una tortuga vieja y lenta, con una voz pequeña que te dice, sigue, aunque nadie vea tus pasos. Y quizás ese sea el secreto. Entender que no se trata de llegar, sino de no rendirse en el camino. Porque cada lágrima que cae en la arena deja un rastro de vida, y algún día donde lloraste florecerá algo. Si hoy te sientes cansado, si has pedido y no llega respuesta, recuerda al siervo. Él no encontró agua porque la buscó. Encontró agua porque no se rindió. Si esta historia tocó algo en tu corazón, déjalo en los comentarios con la frase, no me rindo, porque Dios aún escribe mi historia. Suscríbete para más historias que despiertan el alma y nunca olvides esto. El milagro que esperas también te está esperando a ti.